kiăng yơh tơlơi biă ră ruai kơ ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ lu anih, lu kwar hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi đaŏ dêh. Yua anŭn tơlơi đaŏ ră anai cộng sản ih thâo laih, ñu dưm dăp brơi dưm ană ƀôn sang Dêga ta lĕ kiăng đaŏ Ơi Adai mơ̆ lĕ đaŏ lĕ khŏm ngă mục sư. Anŭn tơlơi khŏm ngă mục sư hiư̆m pă, ñu khŏm brơi ngă mục sư kah thâo ngă tơdruă dăng Dêga ta pô. Anŭn tui kơ ring ih dih dơi, kơ abih bang bruă hơnai lĕ ñu dưm lu mơnuih mục sư hiư̆m pă lĕ hơdră. Ñu kiăng ră ruai tơlơi bruă hiam hă. Ƀôdah ñu kiăng tŏ ngă kông jơlan ƀu hmâo đaŏ, ƀôdah ngă kông jơlan ƀing đaŏ lĕ. Tui ih thâo dơi. Tui kâo ƀuh ƀơi lŏn ala ta dih anŭn ƀing tơlơi plư mrâo anai anŭn. Brơi ngă mục sư anŭn. Tui kâo ƀuh thực tế ƀơi lăm ta kâo yơh, kâo mơnuih hrăm mrâo anai, hơdră ih lăng Yuan ngă dăp dưm lu mơta kơ ană čơreh ƀe ta. Dua tlâo tơ̆ng ană čơreh ƀe ta jing ƀu thâo krao kơ ta hlơi jing ôh jing. Laih anŭn tơlơi đaŏ ta mơ̆ mơ̆ng đưm lĕ kah Yuan trŭn nao, đaŏ mơ̆ lŏ tơlơi met wa ta đaŏ. Jơnum. Tơ Yuan trŭn nao mrâo anai, anai ngă Yuan lĕ đaŏ anai kơ mơi brơi tơlui. Yua anŭn tơlơi đaŏ ta arăng čăm biêng đa krư̆ 5 thŭn, đa 3 thŭn, đa 6 thŭn, đa 2 thŭn, đa 5 blan, đa 3 blan. Đa 6 hrơi, 5 hrơi mơ̆ abih yơh đa, ta tal đa yơh đa. Tơ anai Yuan dăp dưm brơi anŭn tơlơi brơi tơlơi đaŏ mrâo anŭn, laih anŭn yơh ñu brơi anŭn jing tơlơi ñu plư, tơlơi yơh juă ƀôn ayŏng adơi ta juăt brơi nao, laih anŭn ƀôn sang ta čang kơ thâo hluh, tơlơi, yang kơ ñu thâo ƀuh, hơdră Yuan ngă. Yơh ayŏng adơi ta brơi juăt brơi nao. Yơh ayŏng lĕ mă grŏn lĕ pơmŭt boh. Mă grŏn lĕ pơmŭt boh, mă boh lĕ kŏ lĕ. Anai anŭn ăt sĕ mơ̆. Ñu čang mă mơnŭ anŭn, ñu mă thêm mơnŭ yơh. Ñu mă mơnŭ anŭn. Ñu mă mơnŭ anŭn yơh, anai tơjŏ tơnăn čang mơnŭ dih rai. Anai ăt sĕ mơ̆. Ta ƀing đaŏ lĕ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta đaŏ hlâo tơnăn lĕ. Anŭn ñu mă ƀing đaŏ dơ̆ng mơ̆ ñăm sur tơnăn. Ñu dăp dăp dưm ta điều kiện brơi tơlơi đaŏ dơ̆ng. Anŭn kơ thâo pơm čŏk pơm jah dơ̆ng ta. Thoi lĕ anŭn đaŏ anai kơ, đaŏ anai, anai čăk eo. Tơlơi anai, tơlơi lĕ čang kơ mơ̆ anŭn ngă, čang kơ mơak kơ ƀôn sang jing thâo mơ̆ ta. Ƀuh rŏ răng đah đŏng yơh. Đăm lĕ kơ ƀôn sang Yuan ñu nao pơ anŭn phă pơrai djŏp nŏng ta pơjing ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Abih bang anăp ta đa ăt thâo mơ̆. Ñu ngă hma anŭn mă krư̆ mơ̆n. Tơlơi anŭn. Đăm ta lĕ kơ tơlơi đaŏ anai čang kơ abih bang ƀôn sang ta thâo ƀuh ta pô lĕ ta či. Laih thâo kơnăl kơ ta pô ta mơnuih pô lŏn ala dŏ tơnăn. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih Yuan. Yuan anai mục đích ñu anai. Yua lĕ ñu ƀu thâo, thâo ƀơi yơh kơ ta mơnuih Jrai. Yua mơnuih Kampuchia, mơnuih Thái, ñu ƀu thâo, mơnuih Philippin, thâo abih yơh lah. Mục đích ñu anai Yuan čang lông dlăng lăng ană Jrai ƀe ta. Kơjăp, kơjăp, gir, gir. Lŏn ala ñu thâo lĕ, lŏn ala ta pô. Ñu thâo lĕ, kơnuk kơna ta arăng, ñu čang brơi mơ̆, ñu čŏk ƀơi anăp dih. Tơm ñu lông lĕ ƀing ană ƀe ta ta. Ƀu rĕ lĕ bru bru anai ñu. Ñu mă anăn anai yơh mơdah ană arăng dih. Čăm ƀing gir, ƀing tŭ anŭn ñu thâo lĕ. Ñu thâo lĕ, ñu ăt huĭ mơ̆. Thun ƀơi hrơi pă anai, tơm tơlơi lơ ñu ngă. Ñu mă đa ayŏng adơi met wa ta ƀing đaŏ ta ñu mơji anŭn. Ƀing anŭn ñu bồi thường gơ̆p. Arăng ta ƀu dưi ngă bồi thường, arăng čang rŭ ƀing nua. Anŭn đưm đă ră hlâo ñu lĕ Mi lĕ Prang ñu lĕ blah lĕ. Ñu lĕ anŭn chiến tranh ñu lĕ Mi plă, tlă nao jrao anŭn ñu lĕ chất độc da cam anŭn ñu lĕ. Brơi Mi bồi thường, Prang bồi thường anŭn. Pô ta ñu anŭn ñu, anŭn ñu čang bồi thường thiệt hại lŏn ala ta. Met wa ayŏng adơi anŭn čơ̆ seng kreng tao ta. Ăt tơ hrơi arăng ăt ngă ñu anŭn mơ̆. Arăng lĕ anai ñu lĕ, lu ƀôn sang ta tơña mơ̆ hrơi ñu lĕ, tui mơta yơh anai anai anŭn. Mơ̆ ayŏng adơi tơña hrơi anai anai. Ñu tui mơ̆ pơjru mơta. Anai abih bang bruă ta mơ̆ tơlơi đaŏ ta mơ̆ Ơi Adai. Abih bang bruă ta mơ̆. Tui ta ngă anai yơh. Abih bang tui thâo ngă. Ƀai anai ta thâo brơi ñu thâo pơñen. Brơi ñu thâo ƀuh ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lĕ ta tơlơi đaŏ ta anŭn arăng čăm biêng ta lĕ ai, ta yua mơ̆ tơlơi sĭt lĕ arăng dưi ngă kơ ta, arăng lông lăng lăng ta. Ñu lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ tơlơi lông lăng. Kơjăp ƀu kơjăp, gir ƀu gir. Khua Yang Yêsu ăt sĕ mơ̆. Anai, ta anai anai ngă mơ̆ tơlơi đaŏ, ta lĕ anŭn. Anai mơ̆ tơlơi čang rơmang tơ. Lĕ tơlơi plư yơh. Rai yơh. Tơlơi ngă anŭn yơh, arăng ƀuh, arăng tlao hŏk, mơtam arăng čôt mơčao nao prăk, mơtam čôt mơčao nao mì tôm, nao čôt mơčao ƀăng e phim, anai arăng ơi arăng. Yang sat ñu pơ-ơi lĕ, ñu lĕ dram gơnam, Yang Yêsu ñu lông, ñu lĕ kơdŏ tơ anai mơ̆ng dlông anai, mơ̆ng lŏn ala, čar anai čang brơi kơ ƀuh anŭn. Pô lĕ anŭn dơ̆ng anai ngă, rơh ƀơ̆ng tơm ƀơ̆ng. Tơm ƀơ̆ng. Tơlơi ñu lĕ anŭn lĕ, tơlơi lông lăng, Khua Yang Yêsu kơ đưm lơ, wơ̆t ta hĭ anai ngă, ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ, ƀu kơjăp ôh jing. Arăng lĕ brơi krao, ayŏng adơi krao yơh. Ta ƀuh ta mơ̆ tơlơi đaŏ ta pô. Tơlơi khăp, tơlơi pap ta dơ̆ng. Đưm đaŏ ta lơ, đaŏ Ơi Adai, ta ƀuăn krong mơ̆ ta pô. Nao, tơ ta mŭt đĭ pơ sang jơnum anŭn. Tơ yua tơ yua kơ nao jơnum lŏ mĕ ama khăp kơ nao. Kâo tĭng mă lă mĕ ama kâo lĕ kâo nao tơ năm 2000. Kâo mơ̆ng 94 dih kâo nao, kâo nao tơlơi đaŏ, kâo mơ̆ng kâo đet dih. Lăng 3 thŭn kâo hrăm, nao kâo tŭ ƀaptem, lă đưm lâo lă. Hĭ anai tơ mơ̆, nao mă 2 blan 3 hrơi 4 hrơi tŭ ƀaptem pơ ñu anai ča čoh mă. Tŏh mă 3 blan, 7 blan mục sư yơh. Anŭn, kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi ƀuh, tơlơi ƀlŏr tlă, tơlơi đaŏ, tơlơi Yuan plư, trŭn anŭn tơlơi anai anŭn. Anai lĕ anai. Tơl kâo ƀuh anŭn mă tuai đưm lŏ tŏ tơlơi đaŏ ơi mă hnui kơ anai. Lĕ mă yui kơ anai. Kơ lĕ anŭn. Tơlơi ñu lĕ anai lŏ Khua Yang Yêsu čeng trŭn anai, Krist Yang trŭn anai lŏ. Lĕ Krist Yang. Ƀing tŏ đa reh. Ƀing anai Yuan tŏ anai. Lĕ. Yuan lĕ tơ ñu anai. Ñu lĕ lŏ Khua Yang Yêsu čeng trŭn anai, ñu lĕ Krist Yang trŭn anai lŏ. Tơlơi pleh ngă mơ̆ lĕ, tơlơi pơ̆ lŏn mơ̆ lĕ, pui ƀơ̆ng lŏn mơ̆ lĕ. Tơlơi klin leng kheng mơ̆ lĕ. Ñu lĕ Krist Yang trŭn anai tŏ tui tơlơi anai. Ƀuh yơh. Tơdah ta ƀu thâo răng, thâo răng lŏn. Đột yơh. Đột tơlơi yơh. Mơ̆, ñu lĕ anai mơ̆ng, ñu lĕ mơ̆ng ta kơjăp ƀơ̆ng Ơi Adai anŭn. Yang sat tơm dar đôč, ƀu khĭn mơ̆ tŏ. Tơ ta hngah, hngah lui anai ngă, 7 drơi. Ƀuh 7 drơi, mơ̆ng 7 drơi anai ngă, đam tơ mơ̆ đuaĭ. Đam đuaĭ ta, đam mŭt lĕ. Mŭt anŭn, 666. 366. 366. 366. Anai ăt sĕ arăng kơđăm gru abih. Arăng mŭt anăn so sánh pran leh. Pơkŭk tĕ anai arăng ĕt nao. Arăng ƀuh abih anŭn lŏn ngă đuaĭ dơ̆ng tơdah rai anai. Čang hmâo kông kan kông lao ngă bruă tơlơi pă sĭt tơmâo ta. Mơ̆ng anŭn ñu rơngot ñu hning, hning anŭn, hning anŭn čô ñu ƀuh čam. Anăp met wa ayŏng adơi ƀôn sang anŭn lĕ kơ ñu. Tơlơi pơtô đar tơlơi dih anŭn mơ̆ng anŭn nao. Đuaĭ hyu pơčơ̆ pơjing, đuaĭ hyu pơem jing, rŭt kuai pô jing. Anŭn yơh. Anŭn kơ ƀuh yơh. Rŭt kuai pô ñu, đa nao pơ Ơi Adai ƀu thâo jing. Nao Ơi Adai, nao Ơi Adai, mơ̆ng anŭn kua leh ñu. Kua leh. Anŭn kơ ƀuh yơh. Ok, bơni ih lu leh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ih mơ̆ leh, tui tơ mơču, tơlơi đa tơlơi, hăng tơlơi tlaih čun, ta ƀuh klă, kơ abih bang bruă. Hrơi tuč lŏn ala. Anŭn ta hơdip lŏn ala anai, pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă hlâo leh, kơ abih bang ta. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, pui ƀơ̆ng glai, čar anai blah čar dih, čar dih blah čar dih. Rơmơn rơpa đĭ rê. Ayŏng ngă kơ adơi, amĭ ngă kơ ană biă, ană biă ngă kơ amĭ ama. Anŭn noh thun blan anai ta ƀuh yơh. Anŭn hă anai ayŏng adơi, ngă dăng ayŏng adơi mơ̆n. Tui ih dŏ plơi pơkŏn kâo khăn nao mơ̆ ih, kâo hil ih mơsĕ pơkil jing. Anai čuă pơ ih ñu lĕ ih. Pơƀut ñu lĕ tăp ñom, ñu lĕ pơdơ̆ng hơdai ñu. Jing ta pơkah tui yơh. Tơ pơkah ta pô jing. Leh dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ ră anai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kiăng kiaŏ tơ kơ kơnuk kơna brơi đôč. Yua anŭn yơh ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, lu lu mơnuih đaŏ, lu mơnuih mơ̆ mục sư. Mục sư djơ̆ mơ̆, mục sư tơlơi Ơi Adai brơi, ƀu djơ̆ mục sư lĕ kơnuk kơna lŏn ala ñu brơi. Ñu ngă yua mục sư anai yua, ñu yua rơnŭk ta anai ƀuh tiên tri ya anai, mục sư ya anai, abih bang ya. Hlâo Ơi Adai či trŭn rai. Anŭn pă Ơi Adai trŭn. Anŭn ta kơsem lăng. Mơ̆ng ană ƀôn sang ta wơr bĭt hĭ kơ tơlơi čang rơmang. Mơ̆ng ană ƀôn sang ta tŭ ăt hĭ. Mơ̆ng anŭn yơh ñu či truh rai. Mơ̆ng ñu truh anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn yơh hlơi kiăng hmâo prăk rơtuh, prăk rơbâo. Kiăng blơi kơ bruă ñu ngă, kiăng blơi tơlơi đaŏ kơ ñu dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn ƀu čang tah. Ih ƀuh anai rơnŭk anai. Ih đaŏ leh mơ̆ng đa 30 thŭn, 40 thŭn leh đaŏ. Đa leh 50 thŭn đaŏ. Samơ̆ hiư̆m pă, kơnuk kơna đảng cộng sản ñu lĕ ih đaŏ, ñu đaŏ, ih anai ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ, ih nao mŭt đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam lĕ ka găl djơ̆ dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn ñu tŭ pơđem dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ tơmĭn, tơlơi đaŏ, đaŏ Ơi Adai kơ anŭn sa đôč anŭn lĕ. Či tơmâo, tơlơi ñu tŭ pơđem dua dơ̆ng. Yua anŭn hơdră anŭn lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, jing đaŏ lŏn ala. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh lĕ. Mơ̆ng hiến pháp Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo. Ñu iâu tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, ñu lĕ. Tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih mơ̆ tơlơi abih bang tơlơi đaŏ, nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀơi anăp, hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ tơlơi phiăn Ơi Adai ôh. Anŭn ñu lĕ tin hoặc không tin không ai ép buộc. Ƀơi anŭn djơ̆ anŭn yơh. Samơ̆ ră anai ñu ép buộc pơgŏ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi đaŏ, lĕ kiăng mŭt tơpul ñu. Tơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo mŭt tơpul ñu ôh hiư̆m pă, ñu mă, ñu krư̆. Jing ta ƀuh ră anai ană ƀôn sang ta tơdah ta triăng lăng tơlơi phiăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ta thâo ta lĕ tơ ñu. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo lăng ôh. Ƀu triăng lăng ôh. Hmư̆ kơ Yuan, Yuan mơhiăp pơpôh huĭ pơpôh tơlơi anŭn ñu djai ñu pô. Yuan krư̆ abih tơ yơh. Mơ̆ng ñu krư̆ anŭn hiư̆m pă, tơlơi đaŏ ñu ngă mơ̆n. Drơi jăn ñu luč mơ̆n. Ană biă ñu djai mơ̆n. Ka ƀu lĕ anŭn tơlơi drơi jăn. Kơnơ̆ng đaŏ ta pô hăng Ơi Adai, bơngăt ta pô kăn tui nao Ơi Adai lăm. Pơ ih huĭ đơi lĕ. Tui ta ƀuh tơlơi đaŏ ayŏng adơi met wa. Tơlơi đaŏ ƀing sŏng, ƀing kơtang, ƀing rơgơi, ƀing kơnâo. Ơi Adai Yêsu anŭn, ñu kăn đaŏ. Ama ta hmâo leh, Ơi Adai dŏ hơdip ta, ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh. Yua ta yua hơget kơmơi kiăng ră ruai tơlơi đaŏ ƀing sŏng, ƀing kơtang, ƀing khĭn lĕ. Ih ƀuh tơlơi lông lăng kơ Yêsu. Ñu hơngah mơ̆. Ñu mơ̆ ngă, ñu thâo. Ñu song, ñu khĭn. Khĭn. Pơ ta anai ta đaŏ mơ̆ ta hiam ta ƀuăn. Kâo, ih. Hăng sa, đôč hăng jơlan đôč. Đôč ta lơi ta ƀơ̆ng pơkôp. Drah anai, klĭ, ƀañ jing, klĭ kliăng ñu drah. Jing sa drơi jăn, jing sa drơi jăn đôč, klĭ đôč. Tui anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ta lơi ƀah đôč, lơi sa drơi jăn mơ̆ng Krist. Samơ̆ lơi bưp, lơi lông lăng ngă hăng ta. Đaŏ kơ kiăng ta kơ Yuan, Tin Lành mơ̆n. Yua ră anai ta ƀuh Tin Lành, lu lĕ lah. Tin Lành, ñu Tin Lành Đức Chúa Trời Yêhôwa ôh, Tin Lành tơ ñu lĕ Hồ Chí Minh. Mĭt wa, brơi ih thâo. Yua ƀing Yuan kơ̆t mơi khẳng định, pơhiăp pap ñu hiăp lĕ Yuan, mơi khẳng định lĕ anŭn lĕ. Yuan lĕ mơi thâo klă kơ ñu khua ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ih ƀuh Nguyễn Phú Trọng lui djai hĭ đôč, ñu thâo kơ Ơi Adai, ñu mơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Hơnai dŏ Tô Lâm đaŏ Ơi Adai mơ̆, mơ̆ đaŏ Ơi Adai, samơ̆ abih bang ta lĕ. Đảng ñu anŭn lĕ djă Ơi Adai. Djă sang jơnum anai. Kiăng anŭn mŭt sang jơnum pĭt ñu đảng ñu kĭ, pĭt yang anai đảng ñu kĭ. Ƀing đảng, đảng ñu anŭn. Yua anŭn mĭt wa, mơi mơtă mơtăn tơ anŭn tơlơi jơt lĕ, ƀu djơ̆ mơi ñik ñak, mưč mač, mĭt wa anai, khua dih ôh. Kơ tơlơi mơi mơtă brơi tơ ih thâo pơmĭn, thâo ƀuh. Yua dah rĭm pô ta đaŏ, ta lu, ta ƀu thâo ƀiă ta thâo. Tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala hŏk mơak, brơi. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Anŭn ñu ƀu hmâo tŭ amăng jiăng hung, amăng jiăng kơnĕk. Anŭn ră anai ta lăng, pơpă amăng jiăng hung, pơpă amăng jiăng kơnĕk. Mơ̆ sa. Dua. Hăng tơlơi pơhmutu, 10 čô dra mia čô mluk. Ră anai hlơi mia čô mluk, hlơi mia čô rơgơi. Anŭn ta sem ƀuh yơh. Hlơi dŏ čang rơmang, hlơi dŏ gir kơtir. Tơpul ta ƀuh ta lĕ anŭn, Ơi Adai ñu hmâo lĕ mơ̆ lu kơ yâo ñu lu mă. Pô dih amen, pô dih ơ Ơi Adai, pô dih Ơi Adai. Samơ̆ ƀiă đôč Ơi Adai. Anŭn mĭt wa mơi rơngot, tơdah mơi ruă ruê ră anai lĕ mơi huĭ tơ ih lĕ kơ mơi ñik ñak ih anŭn brơi ta ih ƀing đaŏ brơi ih lăng lĕ. Amăng tơlơi hơdip krăp rơmut. Anăm pơmĭn kơ anai đaŏ sang jơnum Yuan ngă pơprong lăm ăt. Yuan hmâo mục sư ta dih. Ñu lĕ mục sư ta črê mơ̆n anai. Păng pĕ đưm đaŏ ta jơnum hmâo sang jơnum lĕ. Tơm ta lĕ tơlơi jơnum ta hmâo tơlơi mơak mơñai, lĕ tơlơi mơni mơyơr ta ƀing kơyar mơ̆n. Tơ hmâo rai hmâo sang jơnum anai. Ih mơyơr rai, ƀuh mơ̆, ta ƀuh mơ̆. Arăng ƀơ̆ng hĭ abih. Arăng ngă tơlơi hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi mơni, tơlơi mơyơr, đĭ ai. Hmâo kơjăp kơ tơlơi. Anŭn ƀơi sang Ơi Adai, triăm kơnăm anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anai, anai ƀơi jơnum mơ̆ mrâo anai phă prai abih yơh. Prăk kăk, tơdah lĕ anŭn. Arăng ngă črăn pluh mơ̆n tơdah preh ôh. Yua anŭn arăng ngă ƀăng sat thun lăm tơyơr. Lĕ anŭn pơpŭ. Pơčeng lĕ lu mơ̆ samơ̆ mông ta abih lĕ. Bơni ih lu, lĕ bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang. Anŭn mơi tơlơi rơtlê, mơi tơlơi čun ƀiă ană ƀôn sang ta ka thâo ƀuh ôh. Anŭn anŭn hmâo gah anih kring huyện Phú Thiện. Ñu lĕ ƀuh mơnô hmâo lah. Mơi đaŏ anŭn lĕ ñu lĕ mục sư črê ta mơ̆ ñu lĕ. Thai si yang črê ta mơ̆. Djă prăk črê ta mơ̆n. Samơ̆ Yuan brơi ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo akŏ ñu lĕ mục sư ñu. Ha blan hơwăt, năm blan hơwăt ñu lĕ ƀut kơkuh pơ Hà Nội dih. Yuan brơi, Yuan brơi. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang hlâo jih mông mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmư̆ abih bang bruă anŭn lĕ, tơdah djơ̆ brơi ih sem klĕ tơlơi đaŏ kơ ta pô. Anăm tơlơi đaŏ ta lĕ anăm lăng pô dih lăng pô anai ôh. Tơlơi đaŏ ta lĕ mơsĕ ta huă sơi mĕt wa. Pô ƀai huă pô anŭn ñu trơi. Pô ƀai rơbat pô anŭn ñu truh. Pô ƀai ur pô anŭn ñu hmư̆. Anŭn mĕt wa. Ƀu djơ̆ ta đaŏ yua kơ Yuan, đaŏ yua kơ Mi, đaŏ yua sang jơnum ôh. Ih lăng wĕ phim rơnŭk Chúa Yêsu đưm dih. Ơi Adai, Yêsu trŭn lŏn ala anai. Ñu hmâo sang jơnum mơ̆? Ñu hmâo lah. Rơbat hĭ djăp anih. Arăng klư̆ đuaĭ gơ̆ mơ̆n. Tăp năng lu ƀing Pharisi ñik ñak, tăp năng klư̆ hĭ. Kiăng ƀu brơi mŭt sang jơnum ôh. Lĕ gơ̆ mơgao lĕ. Anŭn anai rơnŭk ta anai ƀu hmâo phara ôh. Rơnŭk đưm tui ƀai rơnŭk ta anai mơsĕ mơ̆n. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơtleh bơni abih bang mĕt wa khul ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi sem lăng abih bang bơni abih bang.